Hello guys, everyone. Nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi, keiho Aizawl a KWS Kuki pumpi ho kichep khomna kanei diu ahin, tu kichep masanga hi, ichanu inaonu, cabin crew, janhi a tohsetna natoh a nom talou nu, sopinu inaonu geldohna condolence message chomcha kahin nei uvin. Keihon jong, Aizawl a um eimi hon jong, kapohnat nau, kalung kahin lunghempi uve, ti vetsahna kahin bol u ahin. It um lheh in, lungset um in, adalhah insung mite jouse, Pathen in lungmonna pe jing tahen. Ei, lei kikap di. Hello guys. Video kapan kit tauve. Aizawl a um eimi jouse. Tunia hi Saturday. Tunia ball kichep khomna kanei kit tauvin. Anom mama jing ana. Mi kitam dan chu. Ball kilihna ri jong ong lou he. Ve ve. Thim ve, thim ve. Keeper pa kimu he. Ball a khu fog light pan ni dan ya. Nom e, nom e. Kakimu lou vang in o. Goal kit ta hi la le. Sepu, sepu, bol ta, bol ta, bol ta. Hello, hello. Oi, po kha la, lai ho la ke ro lo te. Pastor pu ho sep fu mama jing a. Oi, water vang chu. Imu ta lou pi la koima. Keeper kimu ta lou pi la hoi lang. Nom mama jing ana, akitam bou e. Nom nasah nam bro? Nom e, nom e. Nom e na. Sep, nalung nei nam kichep hi. Nom e. Mi tam val joi va na. Anop na hi kit na. Na do thou thou re o, anei pa, phone nei pa he o. La, la, la. As. Come on, come on. Active tama video kila pe nahi, hoi ta chun tam khat be. Su batao. Defending top scorer hai, bhai. Match kar raha, goal, goal, goal. Tu chun volunteer jong ama ring a kisei na ta la ho na. As. Nom e, nom e na. As bro pa hi, sutia hong a, il kichep piu he. Mi nung ka dal dal ka thi re de ka ye. Sepai pan sunga anung chi chi khu, aloi hana kichat di te. Asam mo sao mi nunga lei lei jing. Anom mama jing e. U nom nasah nam mo? Nom e, nom. Nom e na. Ei la, pastor pa kimudoh talou pi la. Nom e, nom e. Samu good. Lu kha ve na khon hin tung tai ki video kila. Keeper he. Goal sun nai lou na. Pasal hi ti bou hi ta. Te no vui no ya la pasal ki chu me. Tham ni la na pan nom la hung hai tan active tang o. Mi nung na video kila le mi nung na dal na ngan bou hi ya. 3 minutes.